tātou whare, ā, tō tātou whare whakairo. Taku uhunga mai ki roto ki tēnei whare inanahi rā, ā, ka mahara, ka mahara ake au, ā, mōkore, mōkore anō kia whakapuakina e au ēnei kōrero i roto i tēnei o ngā whare, ā, nā te mea hoki, ā, kei konei e whakakite ana ētahi o ngā āhuatanga, ā, kua kōrerotia e au i roto i ngā, ā, ngā rangahau nei. Ā, te puna o te kī, ā, te ipukarea, ā, te kaupapa nāna nei tātou i whakakao, ā, kei te mihi. Ā, Dean, kei te mihi atu ki a koe e hoa, Tānia, koutou ngā kaikōkiri o tēnei kaupapa, ā, otirā tātou i tae mai ki te, ki te hāpai, ki te tautoko i tēnei kaupapa. Ā, kei ngā manu tāpō pokotea, koro mā, tēnā kōrua. Tātou e hui tahi nei, tēnā tātou. I roto i te kōrero a Valance i puta te kaupapa, mā te aha e kīia ai he, he, he waiata Māori, ā, ngā waiata e whakaputaina ana i ēnei rā, me Māori rānei te, te kaiwaiata, te kaitito rānei. Nā, ā, tēnei taku pātai, mā te aha e kīia ai he toi Māori tā te tangata e mahi nei i ēnei rā? Ā, whakaarohia ake te pātai rā. Kāore e kore, ka rerekē te whakahoki mai a tēnā, a tēnā o koutou. Nā te mea he rerekē tā, tā tātou titiro ki tēnei mea ki te toi, ka tahi, ā, ka rua, ki ngā toi Māori me ōna horopaki huhua, arā ngā toi whakaari, ā, ngā toi pūoro, ā, i kōrerohia e Valance, te toi moko, ā, arā atu, arā atu. Ā, ka whakakūitihia tā tātou titiro ki ngā toi ataata Māori o nāianei, ā, contemporary Māori visual arts. Kāti nau mai, whawhao mai ki roto ki tēnei whare whakairinga toi. Kia kai ai ō mata i ngā puiaki e whakakite ana i roto i tēnei whare. I a koe ka mātai haere i ngā puiaki nei, he aha te mea ka kukume, ka whakaawe i ō whakaaro ki te whakatau, āe rānei he toi Māori tāu e mātakitaki mai nā, kāore rānei? Tēnā me, me kite rawa e koe tētahi tauira Māori i roto i te mahi? Me hāngai rānei te kaupapa o te mahi toi ki ā te Māori take? Ā, me Māori rānei te ringa toi? Ērā pātai kia whiua e au ki te takiwā, ā, ka waiho ki reira topaki ai mō tēnei wā hei mātūtū mā te hinengaro. Ko te whāinga, kia mutu ēnei murakehu āku, ko tau ērā pātai ki te whenua. Ā, ko pūaho ake ki a tātou, mā te aha e kīia ai he toi Māori tā te tangata e mahi nei i ēnei rā nei. Kua, kua roa tēnei kaupapa e, e wānangahia ana, e tautohetohetia ana e te ao toi Māori anō me ōna anō pūkenga. Ki konā te kaupapa nei takaruretia atu ai, he aha te aha? Kāore anō kia rite te kōrero i te katoa. Me taku whakapae, e kore pea e tae ki reira. Heoi anō tāku, tāku e whai nei, he whakatakoto i ētahi kōrero, i ētahi whakaaro, hei huritao mā te hinengaro, me kore noa e tūpono. Ka whānui ake tana titiro ki te raurarahitanga, ki te rangiwhāwhātanga o tēnei mea ngā toi ataata Māori o nāianei. E pai ai tā tātou titiro ki te kaupapa nei, e toru ngā kete rukuruku kua whaowhi nei au ki roto ki aua kete e toru rā, ngā āhuatanga toi e toru ka mātaihia i konei. Arā, ngā toi āhua tawhito, ngā toi āhua whakawhenumi me ngā toi āhua rerekē. Ā, he mea whakarite nā Robert Yonke i tēnei tauira, ā, ka noho mai hei here i ngā kōrero, i ēnei kōrero. Ā, kāti kia tomo tātou ki roto ki te poho o tō tātou whare whakairinga toi. Kua noa ake pea te tangata kei te kapi noa iho i tēnei karangatanga toi, ngā toi ataata Māori o nāianei, ngā mahi e hou nei, e awake nei te āhua. E tino taunga ana tātou te Māori ki ngā toi āhua tawhito. Nā konā ka poto noa iho te titiro ki tēnei, ki tēnei wāhanga. E tawhito i arā te āhua, heoi anō nā te mea e kawea tonutia ana e ō nāianei whakapaparanga, ka noho tonu tēnei āhua toi i raro, i raro iho i te karangatanga nei ngā toi ataata Māori o nāianei. Ko te tino nuinga o ngā hanga a ngā tūpuna i ō rātou nā wā i āta whakaarohia ki ngā tauira, ki ngā whakanikoniko e mōhiotia ana nā te Māori taketake ake. Hei tauira, me titiro, me titiro noa tō tātou nei whare. Arā te toi waihanga whare, me ōna āhuatanga katoa. Arā te, te whakairo, te tukutuku, me te kōwhaiwhai. Hei āpiti atu, ko te toi waihanga waka, ko te pātaka kai, ko ngā mahi katoa o te whare pora, ko ngā rākau ā-tū, ko ngā whakapīwari, tae atu anō hoki ki ngā hangahanga ririki o ia rā, o ia rā. Katoa katoa, he mea whakairo ki ōna anō tauira, ki ōna anō whakanikoniko. I ēnei rā nei, kei te kaha tonu te waihangatia o te nuinga o ēnei hanga. Ko te āhua tawhito o ngā mahi nei i takea mai i tua whakarere, i te taiao i noho ai rātou mā, kei te mau tonu. Ko te mea kē kua huri, ko te take e whakamahia ai ēnei hanga e muri nei. Ā, he rerekē noa atu i tērā i te āhua i whakamahia ai e ō nehe whakapaparanga. Engari kei te whai take tonu. Ko ngā hanga kua kore nei i whai, kua kore nei e whai take i te taiao e noho nei tātou, pēnei i te pātaka kai, ētahi o ngā hanga kua pāri rā te waihangatia. Ko tā te ringa toi o nāianei he whaiwhai i ngā tauira i āta whakaritea ai e rātou mā. Ahakoa nō te ao hou nei āna taputapu, e kite nei koutou ngā tukutuku e whakarākei ana i tō tātou whare, ehara i te pīngao, ehara i te harakeke. Nō reira ngā taputapu me ngā rawa nō te ao hou nei. Engari ko te āhua o ngā toi nō te ao tawhito tonu. Nā konā kāore he paku māharahara o te iwi ki te kī atu, a koinei ā te Māori toi. Taketake ake. Ahakoa kei te horopaki o te marae, kei wāhi kē atu rānei nō te tirohanga atu o te tangata, kua mōhio tonu atu he toi Māori, he kite nōna i aua tauira, i aua whakanikoniko rā. Kāti, ka whakanoia ake tēnei kete ki te pakitara o tō tātou whare, kia naomia atu ai ngā taonga o te kete tuarua, āhua whakawhenumi. E huri nei te ao i tōna huri, e huri nei ngā ritenga toi a tātou a te Māori, me pēwhea kē hoki. I ngā tau o te 60 o tērā rautau i puta mai tētahi āhua toi hou i waenganui i a tātou te iwi Māori. Ka mutu he nui tonu te hunga nā rātou tēnei āhua toi i whakaara ake i taua wā rā. Kei kapea e au tētahi kua kōharia ngā mahi toi a te tokotoru nei hei mātai mā tātou. Ko ngā mahi ēnei a Cliff Whiting nō Te Whānau-a-Apanui, a Sandy Adshead nō roto mai o Ngāti Kahungunu, rātou ko Robin Kahukiwa nō roto mai o Ngāti Porou i Te Aitanga-a-Hauiti. Ko te ingoa i whakatauria ai e Yonkei hei mō tēnei karangatanga toi ko Āhua Whakawhiti. Nāku i paku whakarerekē kia noho kē mai ai ko te kupu whakawhenumi. Ā, koirā tonu tōna rite. Ko tā te ringa toi he whakawhenumi i ngā tauira toi me ngā tikanga toi a ētahi iwi. I tēnei horopaki nei, ko ngā tauira toi ēnā a te Māori me ngā tikanga toi a iwi kē atu. Nā, ko Cliff Whiting tētahi o ngā kaiwhakatārake i tēnei huarahi e kaha whāia nei i tēnei rā. Kia hoki whakamuri te titiro ki ngā tau i whakaarahia ake ai tēnei ritenga toi. Kite nei koutou i te whakaahua kei te taha māui. He mea tārai nā Cliff Whiting te te hanga whakairo rā i te tau 1965. Mahuki ana te te kite atu e rerekē ana te āhua o te hanga nei i ērā e kite ana i runga i ō tātou marae. Taketake nei. Engari kei reira, kei reira tonu tētahi āhuatanga Māori e mau ana i ngā tauira me ngā whakanikoniko. Ko tā Whiting he tiki atu i ngā tauira toi a te Māori, engari ko te āhua o tāna whakatakoto i ērā tauira, tauira i ahu kē mai i ngā tikanga toi a iwi kē atu. Hei tauira, tirohia te hanga whakairo nei, ā, nā Henry Moore nō roto mai o Ingarangi i tārai. E ai ki ētahi, ko ngā tauira, ā, tārai, whakatakoto rānei, ā, i ahu kē mai i ngā, i ngā mahi a te tangata nei. E kite ana anō hoki tēnei tauira inā whakatairitehia te waituhi nei nā, nā Robin Kahukiwa. Me tērā atu nā Pablo Picasso, arā ko te tikanga toi e whāia ana, ā, kei te ahu kē mai iwi kē. Ka pai? Mārama tonu te kite atu ko tēwhea o ērā te mea Māori. Mō te tuhi kōwhaiwhai kāore pea he tua, he tauira i tua atu i a Sandy Adshead. Ka ngā waituhi e rua nei nāna i whakairo. Ko tā Sandy, he tiki atu i ngā kōwhaiwhai taketake, kātahi ia ka whakarīroi, ka whakakōrori, ka wāwāhi i te takoto o te kōwhaiwhai me te tāpiri anō i ngā tai matomato kia rerehua ai tāna e mahi ai ki tā te kanohi e kite ai. Ko ēnei ritenga toi ehara i a tātou ake. Aua atu, mai anō i te taenga mai o tauiwi ki tēnei whenua, kāore i horokukū te toro a te ringa a te Māori, a te Māori, ki te kapo ake me te whakauru ki roto ki ā rātou mahi tā rātou i pai ai. Ngā toi whakawhenumi. Ko tā te ringa toi o nāianei he whakawhenumi i ngā tauira toi a te Māori me ngā tikanga toi a iwi kē atu. Engari, i te tukunga iho, e mau tonu ana tētahi āhuatanga Māori e pai tonu ai te kī atu a te iwi, koinei ā te, ā te Māori toi. Nē hā? Ā kāti kia huri tātou ki te titiro ki ngā puiaki o te kete whakamutunga, āhua rerekē. Nō te tau 1995 ka puta i te waka toi ngā pātai nei. Mā te aha e kīia ai he ringatoi Māori te tangata, ka tahi. Ka rua mā te aha e kīia ai he toi Māori tāna e mahi ai. Ko te take i whai rātou ki te whakamahuki i ēnei pātai, kia tika ai tā rātou tītaritari i ngā pūtea hei taunaki i te hunga mahi toi. Nō mua atu i tēnā, kāore i tino whakahahakitia te kaupapa nei. Nā Yonkei i whakatau ai koinei hei ingoa mō tēnei āhua toi. Ka mutu, he pai au ki tōna whakaaro nā te mea he rerekē te āhua o ngā mahi nei. Rerekē ake nei i ngā āhua toi e rua kātahi tonu ka oti te tirotiro. Hei tauira, i ngā āhua toi whakawhenumi e kitea tonutia ana tētahi āhuatanga Māori i te hanga o te mahi. Engari i konei, kāore i te pērā. Ā, i te korenga o aua āhuatanga rā e kitea ake, ka hihiri ake te pātai i ētahi, mā te aha kē rā e kīia ai he toi Māori tā te tangata e mahi nei i ēnei rā? E toru ngā pātai i whiua e au i te tīmatanga ake o ngā kōrero. Hei whakaaroaro, hei whakaaroaro ake he aha te mea ka tō i ō whakaaro ki te whakatau āe rānei he toi Māori tāu e mātakitaki mai nā kāore rānei. Ahakoa whakaritea ai ēnei paearu hei whai, Mā ngā whakahaere pēnei i te waka toi, i toi iho, i Toi Māori Aotearoa, kei tēnā, kei tēnā anō ōna whakaaro ki te kaupapa nei. Koinā i kīia i mua, e kore, e kore pea e tatū ki tētahi whakaaro kotahi nei. Kia toaitia ake ngā pātai e toru. Me Māori rānei te ringa toi? Me kite rawa rānei tētahi tauira Māori i roto i ngā mahi? Me hāngai rānei te kaupapa o te mahi ki ā te Māori take? Ko te pātai tuatahi, e rite ana te kōrero i te katoa, arā, me Māori te ringatoi. Te katoa o ngā whakahaere i kōrerotia e au. Mātua tērā. Heoi anō, kia tae ki ērā atu kaupapa e rua, kātahi ka pōkarekare te kahu o te wai. Tēnā, kia tirohia ētahi tauira o ngā mahi toi āhua rerekē. Ko te ingoa o te mahi nei, te mahi toi nei nā Robert Yonke Conversion 3.33R. 12 ngā toki poke e rārangi anganui mai ana, ā, e pōtae ana ki te pōtae pīhopa. I te tau 1816, i hokona e te Hāhi Mihingare e 40,000 eka i te raki pae whenua. Ko tō rātou utu ki te iwi nōna te whenua, ko ngā toki poke 12. E taea ana ki te pūtake o te pōtae pīhopa te kupu sacred, ā, kua miramirangia te kupu eika o roto mai i tērā kupu. Ko te kupu ata kei te ponitaka i te pōtae pīhopa. Ka rite ki te atu. Ko tā Yonkei, he raweke i te kupu me ōna tikanga e rua, te kupu ata, arā, te marama, me te pōuri. Hei tā te Pākehā whakahua ko te utter, utter theft, arā e mea ana i a Okei i roto i tāna nei mahi, ehara i te hoko ngā mahi a te Hāhi Mihingare, heoi anō he whānako. Nā Shane Cotton tēnei waituhi, he mea whakairo nāna i te tau 1923. Ko te kaupapa nui o tēnei waituhi ko te tohu o te mana whenua. Ko tā te Pākehā tikanga hei tohu i tōna mana i runga i te whenua, he aha nā? He titi i te pou haki ki te papa. Arā, e kitea nei i roto i ngā ipu. Ko tā te Māori tikanga hei tohu i tōna mana i runga i te whenua, he tātai kōrero, he taki tūpuna. Ko tōna tohu, ko te rākau o waenganui. I ahu mai ēnei whakaahua e kitea ana i roto i ngā mahi a Cotton i ngā kōwhaiwhai o te wharenui o Rongopai kei Waituhi, kei roto o Te Whānau-a-Kai. I whakatūria ai tēnei whare i te tau 1887, hei whakanui i te wai, te waihapenga o Te Kooti i te nehenehe nui ki roto i ōna iwi o Te Tai Rāwhiti. Tīmata mai i te tokanga nui ā-noho, i kaha puta mai tēnei tūmomo kōwhaiwhai i ngā whare i pā ki a Te Kooti. Mehemea au ka tiki i ngā kōwhaiwhai nei, ka hoatu ki roto ki tētahi o ngā kete e toru, ka whawhawhina ki roto ki te kete tuatoru, arā, Ngā āhua rerekē, ngā toi āhua rerekē. Ahakoa te tau i taea ai ēnei kōwhaiwhai, ehara i te toi āhua tawhito i tirohia i te tīmatanga, ehara hoki i te toi āhua whakawhenumi, kāore i te whai i ngā tikanga o te toi āhua whakawhenumi. Heoi anō tā ngā tūpuna, he tuhi i ō rātou nā kōwhaiwhai i te āhua o tā te Pākehā tuhi. Koinei ētahi o ngā kōwhaiwhai nō roto mai o tērā whare. Ehara i te mea e pērā ana te katoa o ngā kōwhaiwhai i roto i tērā whare. Nō reira mai anō i te wā i a Te Kooti, ā, taea noatia tēnei rangi, E kawea ana tēnei ritenga toi i waenganui i a tātou. E mea ana ētahi, mea ana a Sandy, Sandy Adshead. E kī ai he toi mahi, he toi Māori, me kite te Māori i a ia anō i roto i ngā mahi. Ehara i te mea nō nāianei tēnā whakaaro. Hei tā ētahi i te kaha tūmeke o ngā kaumātua i te rerekē marika o ngā mahi i roto i te whare o Rongopai, ā, ka whakatapuria te whare e rātou hei whare karakia mō te Ringatū. Ki te titiro tātou ki ngā mahi toi a Cotton rāua ko Yonke, ki ngā mahi toi a wai ake rānei, a rānei, kei ka taka ā rātou nei mahi ki roto ki tēnei karangatanga toi. Kāore i te tino rerekē te āhua o tā rātou e mahi ai i tērā i mahi ai i te wā i a Te Kooti. Ko te rerekētanga i mua, i waiho ngā mahi i roto i te whare. Ina tōia ki waho atu o tērā horopaki, kāore e mārama te kitea o te pānga o ngā mahi toi nei ki te Māori. Heoi anō rā nō muri mai i taku whakamahuki i ngā mahi a Bob Jahnke rāua ko Shane Cotton, i mārama koutou, i mārama te kite i te pānga o ā rāua mahi toi ki ngā take a te Māori. Nō reira he wā ōna me āta whakamārama atu e kite ai te kaupapa, engari mā reira, mā te kaupapa me te hāngai o te kaupapa ki te ao Māori me ōna nekeneke, e āhei ai, e āhei ai te kī, he toi Māori, he toi Māori tonu ngā mahi toi āhua rerekē nei. Inā ū ki tērā whakaaro, arā, me Māori te ringa toi kātahi, Me hāngai tāna e mahi ai ki ā te Māori take ka rua. Kāti hā e toru ngā āhua toi Māori kua mātaihia i konei. Arā, ngā toi āhua tawhito, ngā toi āhua whakawhenumi me ngā toi āhua rerekē. Mā tēnei tauira e taea ai ngā mahi toi Māori te whakawehe me te whakatakoto ki roto i ēnei karangatanga e toru. He kaupapa whānui tēnei. Ko te tūmanako kua riwha i au tāku i whai ai. Kia takoto ētahi kōrero hei huritao mā te hinengaro, me kore noa e tūpono ka pūaho ake, ka whānui ake tana titiro ki te raurarahitanga o ngā toi ataata Māori o nāianei. Kia pai ai tāna ake whakatau i te kōrero mā te aha e kīia ai he toi Māori tā te tangata e mahi nei i ēnei rā. Huri tō tātou whare, tēnā koutou.